Даланың баласы алаш деп баттанған, қазақ деп мақтанған. Қазір қай жерде санасы белгісіз, сана сезіміз шетте қалған. Ағайындар айтай, дұшпандар көп, жалауымыз көп. Болса да бірлік жоқ, ола барта қалмайық. Омындығымызда сорламайық, қадірлейік. Құрметпен сыйластық, бәрімізге лайық. Ақиқат пен шындық керек, ойлайық. Адамгершілігіміз ол болсын деп тілеймін. Ондай қасиет бізге қажет деймін. Бай болса, халқыңа пайдан тиісін. Тарихымызда ондай қасиет жетеді. Қасқыр қасқырды алыстан сезеді. Оқыса рухымыз жетеді жерде қалған. Кітапта жазылған өмірден алынған дастан. Шүкір Алла қуат берсін, амандық болсын. Жүректерімізге иман толсын. Әніміз домбыра, сөзіміз ащы садақтай кірер. Мың рет өлген халық мың рет тірілер. Құтты күні жаңа жан келген сен білесің. Білемін мен сыйластығымыз кен. Жаңа жан ғажайып болады деген. Құдайдың құтты күні жаңа жан келген сен білесің. Білемін мен сыйластығымыз кен. Жаңа жан ғажайып. Бұл заманда адаспаған адам жоқ, салт дәстүрін жоғалтпаған кім жоқ. Жетеміз ба көзімізді жұмып шындыққа, әлде бір күндік өмірімізді ойлап па? Қайта қайта аманатқа қиянат жасап, азаптан азап жолымыз қара. Қанымыз қарайып қараңғы болып қалмайық. Ұрпаққа ақ жол ақ тілегіміз айтайық. Әке анамыздың ақ сүтін ақтайық. Қарындастарымызды ағадай сынайық. Қазір бір емес қадырын жоғалтып жүрген, ертен ана болар сұлу қыздар. Қазір бетімен кеткен төңкер заманда, өз пайдасын халық пайдасынан тоғар сана. Бір қан теген қасқырға аузынан қан кетпейді. Елді жеуден басқаны білмейді. Көз қарас өзгерту жаңарту қажет. Рухани күшті жоғарту бізге қажет. Түп тамырымен бетімен жоғалтып кетпеу. Ынтымақты болу әділетті болу қажет. Сен білесің. Білемін мен сыйластығымыз кен. Жаңа жан ғажайып болады деген. Құдайдың құтты күні жаңа жан келген сен білесің. Білемін мен сыйластығымыз кен. Жаңа жан ғажайып болады екен. Құдайдың құтты күні сен білесің. Құрметпен сыйластық бәрімізге представляет. Да, встречай Батыров, борода. Алтын Орда представляет. Удар по радарам. Два. Алтын Орда представляет. Да, встречай Батыров, борода.